Oui, ça peut tomber à n'importe quelle petite secousse. Là, Regardez ici, regarde en dedans. Regarde. Là, on a une bonne chaise, pas bien. Hein? Yeah, exactement. C'est ça, on Ouais. Samy regarde en dedans ici aussi. Regarde là les maisons. Ça c'est le marché Hippolyte. Oui. Marché Hippolyte, ok. Ok. Ouais, le marché à côté de l'homme Oui, tout Tout à tête là. ouais. Regarde. Partout les maisons qui sont verticalement. Donc même les maisons qui sont encore debout, la plupart vont être cassées. Parce qu'ils sont détruits. Même yo debout, mais regarde ici. Il y a des gens partout en bas des décombres. Samy, regarde ici.